Un trueno desgarró los cielos de los Andes mientras la multitud en el templo miraba el sol cubrirse de sombra. Diego dijo: «Los dioses han cerrado sus ojos sobre nosotros». Los sacerdotes golpeaban tambores y chocar de caracolas retumbaba como un rugido. Isabel corrió hacia la escalinata con lágrimas en los ojos y murmuró: «El sacrificio debe cumplirse». A su lado, Hernando apretó los puños con furia y gritó: «No entregaremos sangre al vacío». Pero el aire ardía con presagios y las piedras vibraban bajo los pies. Un cráneo sagrado cayó desde el altar y rodó manchado de ceniza, como si los dioses hubieran escupido su desprecio. La multitud retrocedió en terror, y Martín susurró con voz quebrada: «Hoy el destino exige fuego o muerte». El eco de los tambores se mezclaba con el llanto del pueblo ponto. Diego cayó de rodillas sobre las piedras y dijo: «Los dioses exigen una ofrenda». Isabel respondió con voz rota: «¿Y quién tendrá el valor de entregarse?». Hernando avanzó un paso, los ojos encendidos, y murmuró: «Si la sangre debe fluir, será la de los traidores». La multitud se agitó como mar embravecido, algunos clamando por piedad, otros gritando por justicia. Martín alzó la vista hacia el eclipse y susurró: «El sol no volverá a brillar si el sacrificio no es aceptado». El aire olía a hierro y miedo, y la sombra crecía más oscura, tragando cada esperanza. Un viento helado recorrió los pasillos del templo, llevando consigo cenizas ardientes. Isabel gritó: «No podemos huir de lo escrito en piedra». Diego respondió con voz quebrada: «He sentido la marca del destino en mi pecho desde niño». Hernando golpeó la columna con rabia y dijo: «No entregaré a los míos por supersticiones». Pero las piedras temblaron, y un ídolo dorado cayó rompiéndose en 1000 pedazos. Martín retrocedió horrorizado, murmurando: «Los dioses no perdonan la duda». Cada mirada se volvió hacia el altar agrietado, donde la oscuridad parecía latir como un corazón hambriento. La multitud retrocedió hacia la plaza, pero la sombra se extendía como un manto vivo. Diego dijo: «El día se ha convertido en noche». Isabel extendió las manos hacia la multitud y clamó: «Si no actuamos, el sol se perderá para siempre». Hernando arrastró su espada y replicó: «La voluntad de los dioses no puede dictar nuestro destino». El suelo crujió bajo los pies de todos, y las grietas se abrieron dejando escapar humo ardiente. Martín se cubrió el rostro y murmuró: «El sacrificio no puede esperar más». El miedo se convirtió en histeria, y los templos resonaron como si un ejército invisible marchara en lo alto de las montañas. El sol, reducido a un aro de fuego rojo, bañaba el templo en un resplandor sangriento. Diego levantó la voz: «Hoy el destino ha venido a cobrarnos su deuda». Isabel temblaba, pero afirmó: «Seré yo si con ello el sol renace». Hernando gritó con rabia: «No permitiré que entregues tu vida en vano». El aire se llenó de cenizas que caían como nieve oscura, y la multitud enloquecía. Martín se arrodilló ante el altar roto y murmuró: «El día que el sol se oscureció será recordado como el sacrificio final». En ese instante, un trueno sacudió la montaña, como si los dioses hubieran marcado la hora. La penumbra aún cubría los Andes cuando Diego se apartó de la multitud, su pecho temblando. Dijo con voz baja: «No busco gloria, solo entender por qué fui marcado». Isabel lo siguió y susurró: «Tu dolor también es mío». Hernando los observó desde la distancia, sus ojos encendidos de rabia contenida. Murmuró: «Él no sabe que la profecía no es suya». Martín, apoyado en un muro, dijo con amargura: «Los dioses no escogen con bondad, solo con crueldad». El viento arrastró cenizas sobre sus rostros, y el silencio pesó como una sentencia. El sol intentaba abrirse paso entre nubes oscuras, pero la sombra persistía. Isabel se acercó a Diego y dijo: «No eres un huérfano cualquiera. Fuiste protegido por secretos». Diego tembló y respondió: «Si supiera la verdad, tal vez podría luchar». Hernando interrumpió con voz dura: «La verdad te destruirá». Martín sonrió con ironía y añadió: «La verdad nunca fue un regalo, siempre un castigo». El suelo vibró bajo sus pies, como si las montañas escucharan.
Diego caminó hacia el altar roto y colocó sus manos sobre la piedra fría. Dijo en un murmullo: mi vida entera ha sido miedo y silencio. Isabel respondió: no eres débil, eres el elegido para resistir. Hernando soltó una carcajada amarga: elegido por cadenas, no por libertad. Martín se apartó y dijo: el destino no pregunta, solo exige. El eco de sus voces se mezcló con el rugido lejano de la montaña Pont-au-Pays. Un rayo iluminó los muros del templo y todos guardaron silencio. Isabel dijo con voz firme: tu miedo es la prueba de que sigues siendo humano. Diego levantó la vista y respondió: ¿y qué seré cuando deje de temer? Hernando clavó la mirada en él y murmuró: serás un monstruo al servicio de dioses crueles. Martín bajó la cabeza y añadió: o serás el sacrificio que nos devuelva el sol. La tensión entre ellos ardía como brasas bajo la tormenta. La multitud aguardaba afuera, susurros como cuchillos en la oscuridad. Diego dijo: no quiero ser un recuerdo de miedo. Isabel tomó su mano y respondió: serás la esperanza, aunque duela. Hernando apretó los dientes y gritó: el destino no se enfrenta, se obedece. Martín se adelantó con voz grave: o se muere intentándolo. Un trueno ensordecedor cayó sobre las montañas y todos supieron que la prueba apenas comenzaba. La tensión se volvió insoportable cuando Hernando reunió a un grupo de hombres armados. Dijo con furia: los dioses nos han traicionado y culpo a Diego. Isabel se interpuso y gritó: no lo toques, él no es tu enemigo. Diego levantó las manos y suplicó: no quiero más sangre entre hermanos. Martín observó desde las sombras y murmuró: la traición no viene de los dioses, sino de los hombres. La multitud rugía, dividida, y el eco de las montañas parecía burlarse de su miedo. El cielo rugió con un trueno y el pueblo gritó al unísono: ¡ah! Diego exclamó: no puedo luchar contra mis propios hermanos. Hernando levantó su espada y respondió: entonces muere como un cobarde. Isabel corrió hacia él, llorando: tu rabia nos condenará a todos. Martín sonrió con frialdad: las cadenas de la sangre siempre se rompen con hierro. El viento arrastró cenizas ardientes y el suelo volvió a temblar. La espada de Hernando se detuvo a centímetros del pecho de Diego cuando una grieta atravesó el suelo. Isabel gritó: el templo se derrumba. Hernando retrocedió confundido y Diego murmuró: los dioses nos observan. Martín alzó las manos y dijo: no detendrán el sacrificio, solo exigen más. La multitud cayó de rodillas en pánico y la sombra del eclipse se volvió aún más densa. El eco del trueno se mezcló con gritos. Hernando señaló a Diego y rugió: eres la causa de la ira divina. Isabel se interpuso, su voz firme: el sacrificio no es suyo, es de todos. Diego apretó los dientes y dijo: si debo caer, caeré con honor. Martín se inclinó hacia Hernando y susurró: mátalo y el sol volverá. El silencio posterior fue más aterrador que el estruendo de la tormenta. Las montañas rugieron como bestias y un resplandor rojo cubrió la plaza. Anto. Diego gritó: si mi muerte trae la luz, entonces que así sea. Isabel lo abrazó con desesperación y murmuró: no permitiré que seas el cordero. Hernando bajó su espada, temblando, y dijo: ¿y si hemos interpretado mal la profecía? Martín se volvió hacia la multitud y clamó: no hay error, solo destino. El pueblo respondió con un grito de terror y súplica. El viento arrastró un murmullo antiguo desde las montañas. Diego tocó el altar agrietado y dijo: siempre creí ser un extraño entre vosotros. Isabel lo miró con angustia y respondió: no eres extraño, eres la verdad que temíamos. Hernando lanzó una carcajada amarga: no lo entiendes, hermano, tu sangre no es la nuestra. Martín dio un paso adelante y declaró: él no es hijo de hombre común, su linaje proviene de los dioses mismos. La multitud estalló en gritos, incapaz de distinguir si debían arrodillarse o huir. Isabel retrocedió, el rostro pálido como la luna. Dijo con voz temblorosa: Diego, siempre fuiste marcado porque los dioses te reclamaban. Diego, con
Con lágrimas contenidas, respondió: ¿Entonces mi vida nunca fue mía? Hernando lo señaló con la espada y gritó: Si es hijo de los dioses, es su verdugo. Martín sonrió con crueldad. El destino acaba de revelar su verdadero precio. Los tambores resonaron solos, como si manos invisibles los golpearan. El suelo vibró y una grieta se abrió bajo el altar. Diego gritó: Soy su hijo, pero no su esclavo. Isabel corrió hacia él y dijo: No dejes que tu sangre decida tu alma. Hernando golpeó la piedra con la espada y bramó: Tu sangre traerá la ruina de todos nosotros. Martín levantó los brazos hacia el cielo, los dioses reclaman lo suyo y nada puede detenerlos. Un haz rojo iluminó a Diego, envolviéndolo en fuego divino. Las voces del pueblo se alzaron como un lamento. Diego, envuelto en la luz roja, gritó: No seré su instrumento. Isabel lo abrazó entre lágrimas y murmuró: Eres más que la sangre que te dieron. Hernando retrocedió confundido y dijo: Si los dioses lo reclaman, ¿qué quedará de nosotros? Martín rió con frialdad: Quedará ceniza, pero ceniza bendecida. El cielo se desgarró con un relámpago carmesí que bañó las montañas. El eco del trueno hizo temblar la tierra. Diego levantó la voz: Si mi destino es ser hijo de los dioses, lo desafiaré. Isabel sonrió entre lágrimas: Entonces no estás solo. Hernando bajó su espada, derrotado por la duda, y dijo: Tal vez hemos seguido un engaño. Martín se volvió hacia la multitud y proclamó: No hay engaño. Su nacimiento es el juicio que esperábamos. El pueblo cayó de rodillas, no por fe, sino por miedo absoluto. El trueno quebró los cielos y las montañas temblaron como si fueran a partirse en 2.5. Diego levantó los brazos y gritó: Si los dioses me reclaman, lucharé contra ellos. Isabel lo sostuvo con fuerza y respondió: Eres más grande que su condena. Hernando retrocedió, el miedo grabado en su rostro, y murmuró: La profecía se ha vuelto contra nosotros. Martín alzó su voz con júbilo oscuro: Hoy el hijo de los dioses se convertirá en verdugo. El pueblo gritó aterrorizado, mientras el fuego divino caía del cielo. El altar se abrió en dos y llamas brotaron como serpientes. Diego gritó: No obedeceré cadenas eternas. Isabel, con lágrimas ardientes, murmuró: Si caes, caeré contigo. Hernando se lanzó hacia Diego con la espada alzada y bramó: Si no te entregas, te arrancaré de este mundo. Martín reía, alzando los brazos: Que corra la sangre que sellará el pacto. El viento se volvió un torbellino de cenizas y gritos. La espada de Hernando chocó contra la luz que envolvía a Diego, quebrándose en dos parillas. Isabel gritó: Los dioses te han despojado de tu fuerza. Hernando cayó de rodillas, su voz rota: He servido a sombras, no a la verdad. Diego bajó la mirada con dolor y dijo: No quiero tu muerte, hermano, sino tu redención. Martín rugió de rabia: La redención no está escrita, solo la ruina. La multitud lloraba, atrapada entre fe y desesperación. Las montañas rugieron con una fuerza que estremeció hasta las piedras. Diego gritó: No necesito templos ni altares, mi voluntad será mi sacrificio. Isabel lo miró con orgullo y dijo: Eres humano y por eso eres invencible. Hernando bajó la cabeza en silencio, su rabia disuelta en lágrimas. Martín, con los ojos desquiciados, señaló al cielo: Maldito seas. Tu desafío traerá el fin del sol. Un rayo carmesí cayó directo sobre el altar, partiéndolo en 1000 fragmentos. El cielo ardió en llamas rojas y el sol quedó reducido a un aro agónico. Diego levantó su voz con furia: Que los dioses me teman, porque hoy no moriré como esclavo. Isabel lo tomó de la mano y susurró: Entonces el sacrificio será tu libertad. Hernando se cubrió el rostro y lloró: He perdido todo salvo la verdad. Martín gritó con odio: No habrá libertad, solo cenizas eternas. La montaña entera retumbó, como si el mundo estuviera a punto de romperse. El polvo descendía sobre la plaza en ruinas, cubriendo cuerpos y piedras como un sudario. Diego se sostuvo apenas en pie y dijo: El sacrificio ya está hecho, aunque sigo vivo.
Isabel lo tomó de la mano y susurró: has pagado con tu alma lo que otros hubieran pagado con sangre. Hernando se arrodilló en silencio, mirando las cenizas de su espada rota. Tonto que... Martín murmuró con desprecio: nada ha cambiado. Los dioses aún se alimentan de nuestro miedo. El viento apagó los últimos fuegos y el eco de la tormenta se desvaneció. Las montañas quedaron en silencio, como si escucharan el destino sellado. Diego respiró hondo y dijo: no hay victoria, solo restos. Isabel respondió: los dioses han sentido tu desafío. Eso es suficiente. Hernando levantó la vista con lágrimas y confesó: he sido verdugo de mi propia sangre y he fallado a todos. Martín sonrió con veneno: no fallaste, cumpliste el papel que ellos te dieron. El pueblo empezó a levantarse lentamente, mirando a Diego como a un fantasma. Un rayo de sol atravesó finalmente las nubes, pero no trajo consuelo. Diego levantó la mirada y murmuró: el sol vuelve, pero no es el mismo. Isabel lo abrazó y dijo: el mundo jamás será el mismo, ni tú tampoco. Hernando apartó la mirada, incapaz de sostener su vergüenza. Martín dio un paso adelante y declaró: el regreso del sol es solo el inicio de un ciclo más cruel. El pueblo se inclinó, no por fe, sino por cansancio. El altar roto quedó en silencio, convertido en escombros. Diego se acercó a las piedras caídas y dijo: aquí terminan las cadenas de los dioses. Isabel susurró: pero también empieza tu carga. Hernando se levantó lentamente y declaró: mi espada ya no tiene dueño. Martín lanzó una carcajada amarga: no necesitas espada para seguir siendo esclavo. El aire olía a humo y hierro, y el pueblo guardaba un silencio tembloroso. El día regresó, pero con un sol débil, casi enfermo. Diego dijo: la luz que vuelve no nos pertenece, siempre será prestada. Isabel lo miró con ternura y respondió: lo importante es que seguimos en pie. Hernando bajó la cabeza, derrotado por su culpa. Seguir en pie es lo único que puedo ofrecer. Martín susurró como un veneno: y aún de pie seguiremos caminando hacia la próxima sombra. El pueblo lloró en silencio, sabiendo que la victoria había costado demasiado. El silencio de la montaña parecía eterno, roto solo por el crujido de piedras que aún caían de los templos derruidos. Diego se mantuvo de pie sobre el polvo, la luz débil del sol enfermo acariciando su rostro. Con voz grave dijo: he desafiado a los dioses, pero su sombra sigue viva dentro de mí. Isabel lo abrazó con ternura, sus manos manchadas de ceniza acariciando su espalda, y respondió: aunque la oscuridad se aferre, no estás solo. Hernando se inclinó en el suelo, con la frente hundida en la tierra húmeda por lágrimas, y murmuró: he perdido mi fe, mi honor y mi espada, pero si tú sigues en pie, quizás aún haya algo que salvar. Martín los observaba con una calma cruel, su voz un veneno que rompió la quietud. El sacrificio nunca se ha terminado, solo ha cambiado de dueño. El viento trajo un susurro lejano, como si las montañas repitieran las palabras de los dioses. Los aldeanos comenzaron a reunirse, arrastrando sus cuerpos agotados hacia los restos del templo Pintocarias. Sus rostros estaban marcados por hollín, ceniza y lágrimas, como máscaras de una tragedia eterna. Diego los miró y habló con voz firme: el pueblo no volverá a doblar rodillas ante cadenas ni templos. Sus palabras cayeron como fuego sobre corazones rotos. Isabel levantó la mirada y exclamó: el futuro será nuestro si tenemos la fuerza de defenderlo juntos. Hernando alzó la vista, los ojos enrojecidos, y confesó: no supe proteger, solo supe destruir, y ahora el precio es mi vergüenza. Martín soltó una risa suave, casi un suspiro helado, y replicó: el futuro siempre es un préstamo que los dioses cobran con intereses de sangre. El sol parpadeó como una antorcha moribunda, extendiendo sombras alargadas sobre los rostros temerosos. El altar reducido a polvo aún parecía latir como si respirara, exhalando un vapor rojizo que se confundía con la bruma de la mañana. Diego se acercó y susurró con rabia contenida: nunca más seré esclavo de sus designios. Isabel caminó tras él, su voz fuerte y firme: el sacrificio ya fue pagado, y no permitiré que reclamen más.
Hernando se desplomó de rodillas frente a los escombros y hundió la frente en la tierra. Tal vez mi redención empiece aquí, entre cenizas y derrota. Martín retrocedió un paso, sus ojos brillando como brasas, y murmuró: no hay redención, solo hambre. Los dioses siempre vuelven a reclamar lo que creen suyo. Los dioses siempre vuelven a reclamar lo que creen suyo. La tierra crujió suavemente, como si respondiera al desafío de Diego, dejando a todos en un silencio expectante. El pueblo comenzó a alejarse lentamente de las ruinas, sus pasos pesados resonando sobre la piedra como tambores funerarios. Diego los observó marchar y declaró: ya no seremos esclavos de profecías antiguas. Su voz cargada de cansancio aún contenía un filo de acero. Isabel caminó a su lado, sus dedos entrelazados con los de él, y añadió: el dolor nos ha unido más que cualquier fe rota. Hernando seguía detrás, su figura encorvada por la vergüenza, sin palabras que lo redimieran. Ni. Martín caminaba entre la multitud con una sonrisa oscura, susurrando: hoy caminan libres, mañana serán marcados por la misma sombra. El eco de su advertencia quedó suspendido como un cuchillo invisible sobre todos. Cuando el silencio parecía definitivo, un último trueno desgarró el cielo. El sol agonizante quedó como un ojo ciego, suspendido sobre los Andes. Diego alzó la voz con furia y esperanza: el día en que oscurecieron el sol no será olvidado. Sus palabras resonaron como un juramento inmortal. Isabel lo tomó de la mano y con firmeza susurró: el sacrificio final no fue tu muerte, sino tu libertad. Hernando, quebrado, cubrió su rostro y dejó caer lágrimas que mancharon la tierra. Martín sonrió con un veneno sereno y murmuró: la oscuridad no terminó, solo espera su regreso. Y mientras el pueblo contenía el aliento, el eco de aquel presagio se grabó en sus almas como una herida eterna.